Dennis ati APR mutangize iki gice. Kabanje Mafisango, Kabanje kwa Migi, Migi atanze ku ruhande kwa Bebeto Rwamba. Iranzi munyezamu yawufashe ishoti rya Nyirenda, munyezamu Samson Asefa yawufashe umupira yawufashe. Iranzi Mafisango ati nta kosa ryabaye. Mafisango kino umupira Adam Jilma niwe warengeje. Mafisango Kabanje Ranzi pira wamugoye. Haruna Chikwepo, Haruna kwa Bebeto, Chikwepo igitego benshi bari bategereje ndumva kikaba kimanitsemo kuri extra time gusa ku munota wa kabiri no ku munota wa 92 w'umukino. ngira ngo buto ikintu umuntu yashimangira nuko nanone gitsinzwe n'aya musore Cyukapa Musohora akaragize ibirego 7 n'ikindi umuntu agomba gushimangira gusa yambaye ikipe ya Pari nuko igiye kumubura kuko yasinye amasezerano muri Orlando Pirates. ngaba abafana abyina ku bwinshano kuri stade ikipe ya Pari kirawareza kuri uyu munota. stade yose barimo barabyina. ikipe ya Pari bamwe igitego cyiza ndacaka birangiye gutya bikomeje gutya ndumva APR yaba yihorera atatu ibyo arakorera. nibyo kuko naho igiye yaba yibikoreye mu minota y'inyongera. iki gitego kandi cyongereye na morali ikipe ya APR FC. ngo Kabanga aragera Kabanga tuta ariko corner. iki gitego kigaragara nuko cyongera ingufu ikipe ya APR FC. iki gitego kibonetse mu minota y'inyongera cyongera ingufu APR FC. nguwo musore Iranzi ni ujya guterera corner. reka turebe ateye corner. Mafisango shot ariko umupira uciye hanze. nguwo umuzamu Samson Asefa umupira muremure imbere Migi yawushubijeyo
ikipe ya Paravuze kugeza kuri uyu munota ifite igikombe cya Sekafa Kagame Cup, igize amahirwe bikarangira gutya cyangwa ibonye n'ibindi bitego yaba igitwaye ku nshuro ya gatatu. Reka turebe Kiwukope Musohora, Kiwukope mu rubuga rw'amahina, Kiwukope agerageza, Kiwukope igitego cya kabiri Bitonyiranda. Maurice rero ndakeka hano ikipe ya APR iyobowe n'uyu Musohora Kiwukope, ngira ngo uyu musore mu by'ukuri amara